Esperanto tieo parolata. Interparola practico de Esperanto. La UNUA PARTO. En Universala Congreso de Esperanto. Chi c'è to? Saluton. Bon venon, Kongressan confirmilon, mi petas. Bon volu. Viai congressai documentoi, bon volu controlli. Peda uringde mancas cupono por unu duon taga excurso. Por kiu tako? Por jau do post tak Via congressa numero? 987. octexep. Attendu momenton, mi ricardos. Do mi attendos vin. Mi trovis gin, gi estas por vi. Nun cio en ordo, mi tankas vin por via afablezzo. Ne tankinte, ni estos ie via dispono, havu agrabla in dago in dum la congresso. Pri la intercona vespero. Kia estas la intercona vespero? estas tre mal facile diri kia gi estas. Kial estas tiel? Char malgrau la nomo intercona, tie okazas nenio interconiga. Nome nenia arrangio por interconigi la homoin. Tio estas ium stranga, cune? Yes, tamen shainas, ke oni esperas, ke esperantistoi povas mem trovi conatoin, kai inter si amikigi sen interveno del organizantoi. Estus tiel en ordo con la progressindoi au veteranoi, sed cium fari con la comenzandoi? Eble oni devus peti helpon de la progressindoi au veteranoi. Chulla interkona vespero estas to che febor la personoi kiui jam de andau konas sin unu la alian. Mi credas che tia estas gia efectiva stato. Anca la comenzandoi estas attendatai mem mau fermi la voion. Certe, estas malfacile presenti iun personon al iu alia persono. Tial, vole ne vole, oni devus mem trovi conaton cae amicon. Tio ocasas ofte hazarde. Ni atentu hazardan rencontigion. En la intercona vespero. Ha, vi estas citie. Ha, vi estas citie. Doni iam rencontigis. Qui estas la edzino? Iom latza, si cusas en la hotelo. Mi estas iam pensiulo ecte aprilo. Mi gratulas vin, cae cio nova. Nu, mi construicas novan domo. En ciu parto de via lando? te pri norte, ol cie, ni nun lojas. Mi conas almena tri domo in cie vi lojis unu post la alia. Tame, en la sama regiono, qui es ancitis mia in laboreioi. Ciam la domo estos construita? Oni tiras che en novembro ni iros vidicim post la uco. Ancao mi shatus iam gin vidi. Nepre, vi estos bonvenai, ca la domo estas en arbaro. Dio estas tute alia loco o la loco cium mi conas. Yes, atento, mia erzino fotos nil. Dankon al vi, che vi fotis nincune. Tio estas mia plezuro. Ĉu poste vi volus sendi al mi la foton? Jes, certe. Alla congresseio. Chi em vi rapidas? Alla congresseio, cae vi? Ancao mi, sed momenton, mi devas reiri alla hotelo. Cial, en dia momento... Ciar mi lasis en la hotelo la congresan nom carton. Sen la nom carto, oni ne permesas en iri la congresseion. Vi devas ciam comporti gin. Yes, certe. To, vi devas rapidi. Se ne, vi maltrafos la solenna inauguron. Oni malfermos gin post tu tec minudoi. Yes, dankon. Gis baldau. Gis la. Antau la solena inauguro. Jam basis la intercongressa iaro. Yes vi pravas. Ci pasas tre rapide. Lau grade, oni plenigas la salonon Zamohoff. Post quing minutoi estos la deca, kai oni mau fermos la congresson. Cu vi jam rencontis con Nadoin? Jes, ie, tie, almen au geocain. Se tere, cial salono estas nomada Zamohoff? Ci vi ne rimarkis, che anche au aliai salonoi havas diversain nomoin? Ne, char mi ancora un ne estis en aliai salonoi. Do nature, oni havas cutimon doni la nomoin de famai esperantistoi en la historio de esperanto, au ec de jus forpassintai eminentuloi. Tial, la plei granda salono nomijas Zamohov, cne? Yes, kai exemple, La comitata consido ocasas ciam en la salono hodl, Charlie estis la fondinto de UEA. Ču oni havas ciu congresse la samai nomoin? Ne, keucai nomoi estas constantai, sed aliai shangigias pro locai circunstansoi. Krom diai por congressai nomoi, existas proprai nomoi de la tommo, cune? ne? Yes, certe. Nun shainas comencigi la solena inauguro. Post la solena inauguro. Finigis la circau duhora inauguro. Gi estis ium deda, sed generale interessa. Oni clopolis distrinin ancau per musica pauso. Precipe, la salutoi de la landae representantoi estas interessai cae amusai. Yes, dio conformas al diverslandae esperantistoi. Ci vi comprenis la fest paroladon? Parte, yes, set netute. Ci estis iom tro mau facila por mi. Tamen, ciu foie, ciam ni cantas la himnon, ni iel kortusijas. Vitute pravas. Quancam mi partoprenis an uco nur geoc foie, mi certe cantas la esperon cun emotio. Angau emotiiijas et persono ciu partoprenis an uco jam gelc tec foie. Ciam mi estis iuna, mi ec ne povis revi pri partopreno en uco. Kie estas via hotelo? Kie estas via hotelo? Trans la granda ponto. Ciu gi estas bona hotelo? Meze bona mi povus diri. Certe unua klasa hotelo gi ne estas. Kial vi electis DION hotelon? Char gi situas suffice proxime de la congresseio, cae costas relative MALMULTE. multe. Cun ciu vi logas? Cun mia erzino. Cium datacoi vi restos tie? En tutte dec noctoin. Cia estas la made manjo? Gi estas buffeda, cae bon gusta. Ciu via CHAMPRO havas pancuvon? La mia ne, set nur dusion kai dio estas gena por mi bedaurinde. Yes, em mia chambro estas bankuvo bon chance. Kiam vi forlasos la hotelon? La 31 de julio, nome la sekvantantagon post la kongreso. Vi to restos cis la fino de la kongreso, cune? Mi mem forlasos la kongreson en ventreto, unu tagon antau la fermo. Estas bedaurinde. pri la banquedo. Hodiau estas lundo, kai vespere ocasos la banquedo. Yes, ču vice estos gi? Ne, cerci foie, mine aligis al gi. Mi cutime partoprenas en gi, sed ci iare mine emis al tio. Ču havis apartan gialon? Simple, la menuo ne shainis al loga. Do vi havos privadam banquedon? Yes, esperable kun ke kai amico i mi shatus pone banchedi. Credible, krom la oficiala de UEA, ci vespere o gazos plura i dia i banchedoi. Ancao mi pensas tiel, kai vi? Mi mem mendis la banchedon de la congreso, charmice mi ce estos cim por la unua foio. To vi juos la oficialan banchedon kai interbabiladon kun alia i banchedantoi. Mi esperas tion. Ciu ocase bonan appetiton. Same al vi bona vesperon. TUM la pancedo. De quie vi estas? Mi estas de Hispanio, cae vi? Mi venis de Coreio, cae mia naibaro estas Japanio. Vi ambau shainas tre Vi pravas. Ni Koreoi kai Japanoi estas similai, kvas au fratoi. Ciu contrau, in la oculoi de vi Asianoi, ni Europanoi, exemple, Portugaloi kai Hispanoi, aspectas similai? Compreneble, ni ne povas ving distingi unu de la alia. Cio ni povas pensi pri viae kulturoi? Kulture ni estas diferentzai, kai ancau lingve. Estas interesse ke tiel proxime lo havas alia en kulturo en tio eble similas al facto ke individuo i kiu i naibaras estas tute aliai. i verŝajne chunita man balda manjon espereble mi foi espertis longan pankedon kiu daŭris pli ol kvar horojn tio estas iom tro longa oni komencis servicune Non mi sentas min malsata. Oni iam venis alnia tablo. Ciu vi chatas viandon? Se eble, mi evitas mangi viandon, kvancam mine estas vegetarano. Ancau mi preferas fischajon ol viandon. Mi chatas ancau supon, kiu estas ofte bon pongusta. Cian menuon oni havas ciujare? ciu jare? Ciu foie alian, kvancam shainas, ge plei ofte oni ricevas manjon lau la franca cuir arto. Ancao mi anticipes studis la menuon en la dua bulteno, sed estis por mi tro mau facile compreni cion bone. Tio estas natura, char le menuae terminoi estas cutime specifai, cae oni ne dui comprenas cion en detaloi. Char mangio apartenas al culturo. pri la balo. Ĉu vi si povas danci? Jes, almenaŭ minimume. Por tio mi ja lernis danci. Diel, vi faris bone, mi envias fin, mi dude ne povas. Mi povas ĝui la balon. Do, havu bonan tempon. Mi dankas vin. Se ni ne kapablas oni eĉ mokas nin. internacia coruso. Chu vi amas musicon precipe coruson? Mi credas che vi PAROLOS PRI la internacia coruso. JUSTE diel, TO VIAM am gin conas. Yes, uno e o mia i plezuro i citie estas parto preni en gi. Tre bone. Tamen mi mem ne havas tiam plezuron. Kiel gi funkcias? La membroi e el o diversa elando i collectigias che o okay caien foio en dum la congresso caicune exerzas sin en la cantado. Caigi presentas la canto in en la internazia arta vespero, cune? Yes, certe. Mi devas nun iri, char baldau estos gia exerzado. Agrablan tempon! Internazia arta vespero. Kion oni presentas en la internazia arta vespero? Oni cantas, danzas, ludas sketchoin au instrumentoin, declamas poemoin kai tiel plu au sola au en grupo. En kiu tago gi ogazas? Kutime vendredon vespere. Kion fari bor ludi en gi? Mi mem neniam presentis mim tie, do mi nesias detaloin. Oni diras, ke estas keokai necesajoi necessarioi quiai. Exemple, la candidatoi besonas ce esti en conveno por profludi. ludi. Detale pritio vi povos informigi en tiu ocaso. Ciu estas mul dai candidatoi? Mi ne sias kium, sed oni dire ne mal multai. Tiam ne ciui bovos sim presenti. Tiel, shainas al mi. Tial mi desiras al vi succeson. congressa libro kai nom carto. Mi ancora un fin legis la congressa libro, chu vi am tra legis gin. Yes, mi ALMENAU FOLIUMIS la tuton. Effective mancas tempo por tio, tamen oni devas IEO o legigin. Char estas baza i kai INFORMOI pri la congressa semaino. Yes, mi sias tion, sed bor mi estas tre mal facile gin rapide legi. CROM TIO ESTAS congressa CURIERO, CHUVI FOIE GIN PRENIS? NE, kio ESTAS TIO? MI NE RIMARCIS GIN. CIU TAGE ONI EODONAS GIN, CAI GI PRESENTAS EXEMPLE CHANJOIN DE PROGRAMEROI AU DE CUMVENLOCOI, PAROLOIN CE LA SOLENA INAUGURO, RAPORTOIN DE CONSIDOI, LISTON DE NOVAE ALIGINTOI CHIUI SURLOQUE ALIGIS, CAI TIEL PLU. QUIE ONI TROVAS GIN? exemple sur tablo proxime de la en ireio, au ie tie en la congresseio. Ciu congresse ci havas alian nomon, ciu presentas caracterisagion de la congresslando. Cai se tere mine sis, che tiel gravas cum bordi la congressa nom cardon. Ci estas ancao en ir biletto, char sen la nom cardo oni ne raitas en iri en la congresseion. Gravas ancao la congresa numero, char exemple quiam an consido oni parolas necessas levi la manon on diri mia congressa numero estas naut cent au simile tiel mi iom post iom al al ugo pri la rendevua tabulo Ĉu vi uzas la rendevuan tabulon? Prescaune, ne, au ne mi usis tion servon. Tamen kial? Chara kutime, ne niu serchas min, kai mi mem serchas nion. Mi trebone bone utiligas la servon. Credeble, chara vi havas correspondantoin. Povas esti. Estas plesuro rencontigi cun correspondantoi almenau unu foion en ciu jaro ce uco. Mia case estas iom alie angau mi havas amicoin, sed ne diaien con ciai mi cutimas correspondi. Sed cia maniere vi rencontigas con tivi amicoi? Tu te hazarde en la congreseio. Do tiam ocasas, che vi ne povas rencontigi con ili. Yes, estas tiel. TAMEN estas strange, che con unui mi rencontigas ofte, cae con la aliai prescaune niam dum la congresa semaino. Ancao vi pon volu usi la rendevuan tabulon. CIE ESTAS LA RENDEVUA TABULO? CIE VI CONAS LA GRANDAN SPAZON ANTAU LAGICETTO? CIE ASPECTAS QUASAU placo CAI TIE FLANCE TROVISIAS LA TABULO. MI MEM IROS TIEN. MI JOIAS QUE VI INTERESISIAS. CE LA RENDEVUA TABULO SALUTON, SIGNORINO. CIEU FUNCTIAS DIU CI SERVO? SE VI SERCHAS IUM, SCRIBU DIES CONGRESANG NUMERON SUR SLIPON, CAI FIXUBER PINGLO SUR LA TAPULON PROXIME DE LA SIMILAI NUMEROI, CAI LASU CE MI VIANG MESAGION INCOVERTO ALLA CONCERNA PERSONO. CAI SE LA SERCHATA PERSONO VENOS CITIEN, TIAM TIU RICEVOS LA MESAGION, CHO NE? VI bone COMPRENIS LA SERVON. STRANGE, MI TROVIS MIAN PROPRAN NUMERON. Do, iu serchas vin, estas mesajo por vi. Kie estas necesejo? Saluton, ču vi dam scias, kie estas necesejo? Ču vi vidas labudo in fore antau ni, iru tien kai turniju mau dextren, Paldau vi trovos koridoreton al necesseio. Tangkom prola intiko. Anka mi serchis jin. Chune estas alia necese yo chi Yes, estas almena unu alia. Sed gi trovijas an alia flanco, kai estas mau vorte indiki la lokon. Koran dangkom provia afa plezzo. Ne dankinde. La libro servo Ciu vi estis iam ce la libro servo? Ancora une. Ciu vi trovis io interessa? Yes, io novan e quenditan citie. Mi accetis ancao tri compacto discoin, ciuin mi volis ausculti de antaue. Mi intense ne estis tie, char mi emas acedi tro multe ta libroi. Oni vendas ancao brocantain libroin. Ciu vere, do mi boste visitos cin, char mi facte sercias mal novain libroin mi audis che UEA al portis camion on da libro i porti congresso. Effective, mi miras que tiom da libro i oni el donas en la mondo. Mi ec supposas che en esperantuio estas pli multe da eudonistoi o legantoi. Bovas esti, tamen esperantistai eldonistoi appena u pancrodas. Credeble, cer oni ne intensas del comenzo gaini monon. Ciu ogaze la libroi estas necesai. Char ordinare, ni ne povas havi chansom vidi tiom da esperantae libroi. Estas vere plesure propra ocule vidi cae foliumi ilin. Yes, certe. Pri congresai excursoi. Morgau la congresseio estos fermita dum la tuta tago. Ču jes, mi nes tsis, kial? Čar morgau estos la tago de la tuttagai excursoi. Ču civi kongresanoi devas partopreni en iu ed la excursoi? Oni ne devas, tame multai excursas. To, civi ne excursas, besonas mem iom fari exter la kongreseo. Čuste tiel, la excursoi havas ceocain celoin, kai pro sia diversetso allogas interesitoin mi audis pri duon dagai excursoi, kiai ili estas? Por tio olni usas antau tagmesan au post tagmesan duon tagon po trigis kvar horoi, kai visitas exter urbon au rond iras an la urbo. Exemple, mal nova kvartalo de la urbo. Chula la dagai excursoi okazas ciudage? Yes, prescau ciutage, krom mer credo. Uko havas ne sole discutoin, sed ancau distroin, ju ne? Vi jam captis ambau flancoin de Uko. Yes, kai mi tankas vien proviai afablai clarigoi. Mi esperas, ke vi havos agrablaien tagoin al la congresso. Tut tagai excursoi. Morgao estos mercredo, nome la tago de la tut excursoi. Yes, mi ciam antau gioias la tagon. Vi tre faras la uson de uco, char la excursoi presentas la caracterizajoin de la congres lando. Al kiu excurso vi aligis? Al unu, kiu espereble estos plei malpopulara. populara. Chu vi havas apartan kialon? Nenne prepro aparta kialo, Tamen suficias por mi unum busso da cun excursanoi. Ciu ogaze, ni vidos morgau. Duontagai excursoi. Mi havas demandon. Ciu estas ancora o libera loco in duontaca excurso? Tio dependas de tagoi. Quium tagon cae quium locon vi preferus? Mardo matene alla malnova quartalo del urbo, mi pedas. Diam vi havos la locon. Ho, ciel dancinde, mi gioias. Cium gi costas? Gi costas du miu quincent steloin. Do mi mendos, jen du mil quincent steloi. Jen la cupono, bonan excurson. Corandangon provia servo. belartai concursoi. Mi vidis anca uvin che la belartai concursoi. Yes, char mi ne trovis pli interessan kiu coincidis. Tu di placis al vi? Mi estis parte contenta cae parte ne. EXAMPLE, kiel? Oni simple publicigas la resultoin de la CONCURSAGIOI cae tio estas en ordo. Kie cusas via ne contentezzo? En la presentado de premiitai vercoi. Ci foie estis celcai el diversai lantoi, kiui lau vitse legis poemoin, sed oni ne legis prosajoin. Yes, juste oni oh, legis poemoin, kai la legado mem estis bona, sed generale mancis al ili declametso. Vi pravas, tamen shainas al mi, ke oni intense diel faris. Povas esti, simpla legado pli convenas al nunatempo tempo ol tramezza declamado. Budi kumado. Shainas ke vi riposas inter PROGLAMEROI. ču vi cetere havas tempon? Tempon, yes, sed por kio? Mi petas vian HELPON, cer mi vidas ke vi estas de tiu cilando. Yes, mi estas indigeno, per kio mi bovas HELPI al vi? Bon volu accompani au gvirimin, cer mi devos fari acetoin. Kai, kion vi acetos? mi shatus aceti almenau paterioin, cae ancao glob crayonoin. Tiam ni dui iru, char, trans la strato estas magazeno. Certe vi trovos ilin die. Mi tankas vin por via helpo, cae mi pardon petas vin interrompi vian riposon. Ne genu vin, ne gravas, char mi jam suffice riposis. Mi estas unua foie en via lando. Mi mem ne niam estis en via lando. Ču vi tamen foie shatus veni al mia lando? Cial ne? Ciu ne volus fari dion? Credeble, por tio estos bona ocaso. Cer nun oni pripensas inviti la universalan congreson al mia lando post ceocai iaroi. Tiu estas tre bona novajo. Nun ni venis al la Bon volu demandi la vendiston, ču oni havas baterioin de la sama tipo, cium mi nun montros. Yes, bon chance oni havas, kai kiom da baterioi vi besonas, oni demandas. Do kvar baterioin, mi petas. Ili kostas sume 200 cent steloin. Nun ni iru al alia vendejo, kie oni vendas skribiloin. Tume, mi jam informigis pridio. Ni iru mal dextren, kai ni estas jam andaugi dieci mi pezonas du glob crayonoin kiwi estas kieu eble opportunai. Estas kelkai kiwien oni probonas. Ču mi raitas provi? Nature, oni diras. Nu, mi prenos tiwin du. Ili costas cune octec steloin. Mi estas contenta, tanke al vi. Pardonu, mi devas nun ium rapidi alla congreseio. Bon volu, cae coran dankom provia afabletso. Gis revido. Estis mia plesuro, gis la. Scribi biut cartoin. Saluton, kie vi estis? Mi puticumis dum iom da tempo en la magazeno trans la strato. Ču vi trovis iom bonan? Yes, almenau iom necessan. Nome, me paterioin kai glob crayonoin. Vi faris bonaien acedoin, cetere, ni nun okupas bonan lokon en la angulo de koridoro tune? Yes, kai estas ec tablo kun Nome, no me opportuna loko skribi biut kartoin. Mi jam skribis tum via foresto, to nun estas via vizo. Dankon, mi scribos. Signoro, al kiui vi skribas tiel fervore? Chumi? Chumi? al multai, exemple al mia patrino filino frato fratino po fratino kai similai chrome al keocai, ke kai ke amikoi shainas ke vi usas viang nazian lingvon yes charili ne comprenas esperanton tiam gravas la pildo i certe do mi zorge electas piut kartoin ankaŭ tio estas mia plezuro Tu vicias che alla congresseio ogni vendas angau la memoria un post marcon Yes mi vidas kai poste acetos che o caien por la viut cartoi Pardonu min che mi genis vin Nenio signorino Aceti post marcoin Mi shatus acedi iom da post Marcoi con la Zamenhofa portreto. Volonte, sed kiom da post Nu, mi volas acedi dutec. Cai kiom dio costas? Ili su me costas miu sessent steloin. Dankon. Ču vi vendos la post in angau morgau ci die? Yes, ciu tage dum la congressa semaino. Nun mi estas tranquila, dankon. iku. Kion signifas iku? Dio temas pri internasia congressa universitato en kiu prelegas universitat nivelai au egalai personoi. Ču vice estis? Nur tre mal ofte, cer mi ne toleras longain paroladoin. Ču ili estas ne interesai? Keu kai jes, aliai ne. Ču estas la tekstoi de la prelegoi? Yes, oni vendas la brochuro in de la teksto i la congressa libro servo. To mi acetos gi, mi prove estos iam die. Posta te atrajo. Hi era o vespere, mi estis en la teatro kai spektis la teatrajon de la balcono. Angau mi estis die, sed en la partero. Kie o placi salvi la teatrajo? Confessinde, mi ne povis compreni la tuton. Ciuies, anca o mi, quancam mi povis capti de loco al loco dialogoin, sed en tutte mi ne la senson. Ciun ni curbas au ili? Mi ne estas certa pritio, sed mi rencontigis cun personoi kiwi pro necomprenneblezzo forlasis la teatron post la unua acto do povas esti che la culpo estis che la presentato mem mi shatus specti facile comprenebla ante atrajon ia mi vidis iom diam chu vi en la congresa libro oni annonzas che morca opostac mese al dia trupo el bulgario ludos comedion en la sama teatro oni diras che gi estas tre interessa Chunido de nove visitu la atron por spektigin Yes, don ni ran contiju de nove morgau iom antau la dua en la teatro. Yes, gis revido. Gis morgau. <music> Posta populara concerto. Cuni iru trinki kafon? Bona ideo, mi so ifas, estas cafeo en la vestiblo. Cetere mi tre shatis la jussan concerton. Consentite, estas nature che la cantistoi estas tiel popularai. Ili cantis unu ope, du ope, au ceuc ope, cai entute faris bonan ensemblon. Precipe mi shatis la che et zan duovon. Antau ceuca iaroi mi accetis ilian compacto discon, cai volonte auscultadis la tutan vintron. La etzo shainas con boni kai liai melodioi estas ofte tre carai. Yes, tiu vintre mi ripetis la auscultadon. Angau la aliai cantistoi estis respektive buon kvalirai. Cunire iru al proglameroi? Kio nin atendos pornia nia interesijo? Al kiu proglamero vi iros? Mi ce estos en la prelego de la Internazia Congresa Universitato. MI IROS POR OBSERVI LA COMITATAN CONSIDON DE UEA. MI PROBONAS ciu bagus SIAN TRINCAGION. CONSENTITE. LA COMITATA CONSIDO CIU VI FOIE CE ESTIZ EN LA COMITATA CONSIDO DE UEA? NENIAM. MI NE ESTAS COMITATANO tamen oni ne pezonas esti komitatano por ce esti en la konsido. Ču dio signifas, che ci estas malfermita al la publiko? Jes, estas tiel, kvankam la publiko ne raitas voctoni. doni. Ču oni raitas almena o paroli? Se la konsid estro permesas, oni povas paroli ankao eu la publiko. Tiam, intus foie ce esti la konsidon. La consiro estas che estinda por ke o okay, interesas la movado en la monda kadro. Verdire, cis nun mi havis neniam intereson en la komitato. Ĉu vi volus iom clarigi al mi? La komitato estas la plej alta decida instanco de UEA, kaj konsistas el la komitatanoj A, B kaj C. Kia diferenco estas inter tiuj komitatanoj? La differenzo estas sole an iliai electomanieroi, cae ili ciui funccias egale cieo comitatanoi. Ciel do oni electas ilin? La comitatanoi A estas nomumitai de landai asocioi mem, sen depende de UEA. Bo estas palote electitai de individuai membroi, cae zo so estas electitai de A cae Bo en limigita nombro. Krom A, Qiel oni candidata por bo bol gaito Por bo aperas annunzo en la revuo esperanto de UEA Qiel prizo pritio necessas alia clarigo Existas tiel nomata electo komisiono en la komitato gi acceptas kai kontrolas kandidato in kai recomenda squalifiquita in kandidato in zo al komitato Su la electo commissiono no recommendas nur la candidato in borzo? Ne, gi devas ancao recommendi candidatoin por formi la estraron cae cefe presidenton, vis presidenton, cae generalan secretarion. Crom la comitato, existas la estraro. Chiang riladon ili havas? La comitato electas la estraron, cae diuci plenumas la decidoin de la comitato. DIO SHAINAS QUAS AU PARLAMENTO CAI CABINETO. Vitut te PRAVAS. ONI DIRAS che LA COMITATO ESTAS LA MOVADA PARLAMENTO. ESTAS ANGAO LA GENERALA DIRECTORO. YES, LA GENERALA DIRECTORO FUNCTIAS AN LA CENTRA OFICEIO DE UEA. QUIANG ROLON HAVAS LA GENERALA DIRECTORO? LA GENERALA DIRECTORO LABORAS SUB LA ESTRARO CAI ESTAS DONGITA DE LA ESTRARO. CHU LI AU SI LABORAS CIUDADE? Yes, sed li au shi ne estas sola. Li au shi dongas plurain officistoin, kai dejoras kune kun ili en la centra officeio en Rotterdamo. La comitata consido daurigo. Cium da foioi ogazas la comitata consido dum la congresso? dum la congresso? gi ocasas du tri foioin. Cium longe dauras unu consido. Gi dauras maximume quin horoin, exemple, de la dua gis la sepa post tac mese. Ciu gi ocasas en ciu congresso. Yes, kai krom la pleno ocasas hoc subcomitatoi pri specifai temoi, quasau fac considoi. Ciu la consido estas ciu jare sama? Ne, ciun triam jāron post la antau elekto jāro revenas elekto jāro, kai tiam okazas elektoi de la comitatānoi kai estraranoi. La comitata concedo de la elekto jāro shainas interessa. Yes, tamen memoru, ke la elektoi okazas en la unua concedo de la dua horo sabate, nome en la unua tago multe antau la intercona vespero tiam la comitatano i ballotas ĉu Yes, unue la comitatano i a kai bo por so kai poste ĉiu ikune ballotas por la estraro. To la funkci de UEA estas demokratie elektitaj. Yes, oni povas tiri tiel. Mi sufiĉe bone comprenis la aferon. Mi ĝojas aŭdi tion. Chu vi du heimen? Chu vi du heimen post la ugo? Preskau jes, sed fakte ne tui, char ni visito sur voie ke amicoin, kiui ne estas citie. Kie lojas la ke amicoi? Ili lojas en Nederlando. Chu vi to flugos al Amsterdamo? Jes, kai te tie ni veturos traine gisilia urbo, kiu estas mau granda tia rencondigio donos al vi plesuron. Yes, certe. Tial mi kieu eble oftere venas al uco. Chu vi intensas angau venot partopreni? parto preni. Tio che dependas de mia erzino. Si tamen jam comencis paroli pri la venonta iaro. Tio signifas to, che tre probable ni revidos nien angau venont jare, mi ne pre parto prenos. Mia case prescaut certe jes. Do, gis la venonta congresso. Bonan voyagion. Gis revido en la venonta iaro. Bonan voyagion angau al vi cae via edzino. Post congresso. Kion vi mem faros post la uco? Mi aligis alla post congresso, kiu ec veturos morgau kien gi iros? Al du nordai landoi. Dio devos esti interesa. Ču vi foie partoprenis en bost congreso? Yes, jam antau deciaroi en Finlando. Mia erzino kai mi partoprenis en excurso, kiu visitis la orientan lagan regionon. Kium da excursanoi kune veduris? Estis appenao tridec por consistigi la excurson en unu busso devus esti bella regiono. Yes, krome la esperantista Cicerono estis zorgo plena. Iam antaue si venis antau vidi la visitotaien locoin por studi necessaien clarigoin, si diris. Tiu estus natura afero, sed ne ciam farebla. Crom tiu ocaso, mi conas neniun post congresson. Cai vi? Se ne ciu jare, do almenau ciuon duan jaron, mi clobodas, au antau congressi au bosta congressi mi envias vin dum la congresso mem estas tro multe da homoi sed antau congresse au post congresse estas nepre malpli multe da homoi mi consilus vin de nove post congressi bosta longa tempo mi pripensos tion en la venonta jaro okazas angau antau congresso Yes, sed por partopreni preni angi, oni devas suffice frue equeturi. Giuste, kiel vi diras? Tial mi ancora un eniam bovis parto preni en antau congresso. Tamen, almena unu foion mi provos gin. Ciunito cune antau congresso en la venonta iaro? la dua parto en clubo de esperanto regula conveno bonan vesperon parolas mansu mi estas komencanto ĉu mi parolas kun esperanto grupo de seulo bonan vesperon jes mi apartenas al nia esperanto rondo Ciu vi havas regulan convenon? Jes, kudi meni havas tian. Kium da foio ai semaine? Pedarinde nur unu foion semaine krom unu monada conveno. Kiu ai povas chesti en via semaina conveno? Precipe, pe yes, kvankam g estas por membroi. En ciu tago, kiu tago kaj jetio mahor roji okazas? Ciu londe de la sepa cis la naua vespere. Kium da ce stanto iu gudi mek var au ses membroi. Kai kion vi faras tiam? Krom babilado, ni kune legas libroin kai interesantias opinioin. Ču mi raitas pro vec esti unu foion? Compreneble, vi estos pun vena. vi havas la adreson de nia conveneio? Yes, mi conas la locon la via ret Mi visitos vin kio eble baldau. Tankom pro via afablezzo. Ne tankinte, Mi joyas pro via telefonado. Oni jus telefonis. Che amiko i, oni jus telefonis ki el vi mem audis. Li nomis sin komencanto, li tamen jam parolas bone. Ču šainis al vi, ke li estas juna? Relative juna mi imagas. Por kio li telefonis al ni? Dios nio rogiel eble baldau visitos nian convenon. Mi esperas que li baldau farijos nia membro. Mi tam opinias que ni ne hastu con dio. Kial vi havas tian opinion? Ni pezonas, sed estus plibone bone ne dui membrigi novan esperantiston. Sed kial? Char la membroi estas quasau familianoi, cai estas mal pli bone zorgadai, ol exemple, cursanoi vidu opinias CHE oni devas zorgi novuloin, kai kiel. Per dio, ke oni bone instruu esperanton alla comenzandoi. Lau via opinio do ne suficias la cursoi elementa kai dauriga. Mi pensas CHE la cursoi estu tri partai, nome en conduca, elementa kai dauriga, en unu jara, se ili ogazas unu foion semaine. Bone, damen, kion instrui al tia commensanto, kiu just telefonis? Nu, tiu estas malfacila demando. Aperis la commensanto. Bonan vesperon, mi estas Mansu, kai mi telefonis al vi anteo du semaenoi. Commensanto mi estas. Bonvenon al nia conveno bon volo en iri en la chamberon. Mi dankas vin por via afabla accepto. Mi tre gioias hodiau effektive rencontigi con vi, char estis mi, kiu telefone parolis con vi. Ancao mi gioias nun, che mi povas recte paroli con vi en via rondo. Ni farus sem Mi estas sora, Tomas Trino, cae partoprenas diversa in socia in activezzo Min nomijas Giho, kai laboras en la urbo domo. Mia nomo estas Insu, kai estas pensi ulo de keuka iaroi. Mi estas Munho, kai instruisto, mi treshatas esperanton. Min nomijas Inho, officisto, kai komenzanto. Mi estas nomata Mansu, kai momente estas sen labora, kai serchas laboron. Do ni ciui almenau supraje conadigis, angau con la nova signoro Mansu. Qui on vicutime faras anna semaina cum veno? Interchangiato te informoi au babilado. Crom dio ni angau cune legas libroin. Ciu vi babilas esperante? Cai esperante, cai coree ni babilas. Ciel vi lernis esperanton, signor Romansu? Per interretto de ses monatoi. Sola cai duon iare viam diel bone lernis la lingvon. Ancora unetie etieu bone? Mi tamem mem pensas che mi povas paroli en tiu cilingvo, cergi donas mem fidon al parolanto. Angau mi aprobas viang obinion. Chiun libro nun vi legas en via rondo? Nun ni legas unu e la libroi de plena vercaro de Zamohoff, set baldau finos gin, cae diam ni sercos alian. Cidie, ni angau laboras, nome unu foio monate ni ocupijas per expetado de la Lanterno Asia plus nia propra informilo. Se ne semaine, mi tamen shatus visiti vin de tempo al tempo. Gis revido. Ni tankas vien pro via afabla visito. Bon volu reveni, ciam aien lau via placio. To la nova signora Mansu for Iris, kai restas ni la malnovuloi honni et ne regalis lin per tasso da teo charan ni estis surprizita i delia esperanto mi proponas fin legi hodia la libron ni nur laut legu la uvice sed sen tratuko tamen kiu i havas demandoin, in faru sen gene Post la conveno puncto cae fino bone ni fin fine venis alla fino de la dica libro de plena vercaro de Zamenhof. Ciu la finlegon? Mi proponas iri almenau al cafeo. Angau mi tre shadus pardo preni, sed beta orinde mi logias mal cae mi devas iam for iri. Cis la venonta semaino? Yes, signorino sora logias tromau proxime por giui caffo babiladon, do gis revido. Tie ce angulo estas cafeo, ciu shainas esti mal fermita. Do tien. Bone, ca juste giuste in diu angulo estas libera loco. Unu eo ni faru cies in Coree, sed antau tio ni faru cies in nia lingve interni, jes por praktiki la lingvon. Jes, consentite, almenau in la comenzo esperande. Cafon nigran sen cremo. Cafon con lacto kakaon. Orangian sukon. Mi ripetos nia in mendo in al geonero do mendite. Kai ni dauriku da la papilaton en esperando, cune? En la cafeo. Cetere, kial signoro mansu jam povas paroli? Mi cretas, che Charlie estas mem lernando, iom pli detale mi petas. Mem lernanto devas mem vole kai volonde lerni la lingvon sen helbando. Tial li estas kutime pli aktiva ol kursano kiu havas kvitandon. Tiu aktiveco subtenas la progreson de mem lernanto vi diras? Yes, proximum me dial. Iem venis la menditai, ni trinku ilin. Ha, gustas ponne diuci caffo con lacto. Ancao mia cacao tre placas al mi. Mi silentas pri de la mia. Cai la mia estas ordinara. Ni revenu alla interrompita temo. Ciu oni don ne besonas doni publican curson, cai suficius attendi a perron de tia persono, ciel signoro Mansu. Tute ne, char estas celcai, ciui el denas mem lernadon, cai estas aliai, i prefere dependas de quitando. Ninne besonas cerbumi pri mem lernantoi. Giuste diel, ni lasu mem lernantoi in spontane nascigi, cae mem progressi. Contrau, cursanoin cae membroin ni devas tre bone prisorgi, cune? Sed facte, mi iom betauras, char mi estas iam membro, cae ne niu sorgas miin. Ne scherzu, signorino Nara. Ne niu capablus sorgivin. Sorganton ne niu sorgas, cune? Tion saman oni bovas apliki al signorino Nuri, ču ne signoro Vi pravas, signorino Juri. Vi kai mi estas ancorau iom zorgatai, ču ne? Ču vi estas zorgadoi, kai ni zorgandoi? Yes, yes, tamen nun ciu pagus ian trincajon. Mi miris, ke hodiau ni restis ce esperanto cis la fino. Ču dion influis signoro mansu? Povas esti ciu ocase mit dankas vinciu in pro la capo babilado. Oni telefonas. Eble iam pli monaton, signoro Mansu, ne contactas nin. Cio ocasis al li, credeble li sercias laboron. Oni telefonas. Hallo, parolas Esperanto Grupo de Seulo, con kiu mi parolas? Bonan vesperon, mi estas mansu, kai mi petas pardonon pro la longa silento. Mi estas kiho, kai ni ciui zorgis pri vi. Mi dankas vin pro via zorgemo. Kiu nova ce vi? Ho, jes, post klopodoi, fine mi trovis partotempan laboron, quancam estas nun tremau facile havi laboron. Kial vi perdis la antauan laboron, se mi raidas demandi vin? sinclair la compagnia bancrotis do kai utiligante la liberan tempon mi comencis lerni esperanton per interreta curso dum mi serchas novan laboron signora mansu chu vivenos hodiau al nia conveno pedaurin de ne sed en la venonta lundo fartu pone kai ni chui atendas vin dankon chis la venonta semaino. pri congressoi. Bonvenon, signor Mansu, ni JOIAS che vi estas de nove interni. Estas mi, kiu pli multe JOIAS. Ču vi ium scias angau pri eventoi en esperantujo krom la lingvo? Presca un enion, char mi estis ocupita cefe por lerni la lingvon mem. Estas exemple congressoi, regiona en diversai regionoi, Lanta au Korea ie en la lando, monta au universala in iu urbo, in la monto. Ciu oni havas congresson ancau en tiu ci regiono? La congresso en mia regiono ocasas ciu jare in Ionio, en iu semae fino. Ciu aien raitas partopreni? Principe ies, condice che oni bago la cotison. Tamen, ancau existas tiel nomada publica programero en ciu oni povas ce esti sem paghe. Por kio oni donas tian publikan aranjon? Char ni apartenas al la Esperanto movado, kiu celas informaton eksteren kaj kulturon kaj klerigon interne. Ĉu la informado alportas efikojn? Okul frapajn efikojn oni ne havas, sed almenau iaien. Ĉu vi opinias, ke mi partoprenu en la Seulo regiona kongreso? mine sias ĉu vi estas konvinkita esperantisto aŭ ankoraŭ iom hezitas pri la lingvo. Mi tamen kuraĝas konsili al vice esti. Sed kial? Kelkaj sen iluziiĝas pro troa atento de la kongreso. Tamen mi simple kredas, ke io dia ne okazos ce via caso. Mi tamen ne scias. vi povas praktiki la lernidan lingvon, char ofte che est as gasto i el aliai landoi. i oni annonsas che ke partoprenos prenos che el de ano el japanio kai chinio se estas as diel mi devo saligi al congresso ti on vi po fari e hodia ucidie, gidie char ni peras la aligoyen Dankon, tamen en la menonta ocaso post la congresso? Unu semaino passis post la congresso en nia regiono. Hodiau ni esprimu niaen impresoin. Unue pri la nombro. Estis relative multe da moralai aligindoi, sed effective ce estis mal pli ol tricent, cune? En tivi ci jaroi la nombro mau crescas lau mia impreso. Tamen, ci estas angorau plida ce estandoi ol en aliai regionoi. Signorino Nuri vi parto prenis en la coruso de Nightingale. Ci vi havis plezuron en la cantado? Yes, mi juis la coruso en De mia junezzo mi sa discanti, tial mi estas felicia, che nun mi povas corusi en esperanto. Cun intereso mi auscultis la publican prelegon de professoro Hao eo Shanghaio pri economio en mia urbo dum la lastai deciaroi. Ĉu vi comprenis ĉion, sinjoro Insu? Jes, preskaŭ ĉion. Ne, facte ĉion ĉar estis tre interpretado. Ho, oh, yes. sinjorino Nara interpretis tre brile. Kvankam interpreto estas malfacila. Absolute vi pravas. Anka mi gis non havis ke okajen in okazo in interpreti kai ci u foje mi estis embarasita de la malfacilezzo. Signora Mansu, Kiel vi pasigis la unuan kongreson? Mi estis sivolema pri pricio, sed multai proglameroi ofte coincidis, kai tio genis min. Tio estis la unua impreso. En kiui convenoi exemple vice estis? Mi ce estis en conveno paroli cun alilandai samideanoi. Tio donis al mi bonan travivajon, certie mi audis diverslandaien parol manieroien de esperanto. Kai krom tio? De tempo au tempo mi visitis la libro serbon de la congresso. Vi accetis kelka in libro in june? Yes, mi accetis nur tri libro in, tamen suffice dica in. Entute, ci vines in illusi igis, signor Romansu? Ne, tio ne ocasis al mi, felice. Certe, esperanto movado ne prosperas, nec estas conata de la publico, tamen mi vidis che gi havas propran vivon. Mi gioias audidion el via busho. Angau mi estis generale contenta de la congreso. Chiam cae ciae ocasos la tutlanda congreso? Ci ocasos en octobro, cae ciaere in la cef urba regiono. Mi ancora necias primiai ferioi en octobro. Somere ocasos angau la universala congreso de Esperanto. Ciula la esperantistoi estas collecti gemai? Via de mando es la concludo de la jodiaua conveno. La espero. Kio plei cordusas vin el la congreso. Ciu foie, kia mi cantas la himnon cune cun divers landai esperantistoi, mi sentas min emoziita. En lande tio tamen ne ocasas quan cam temas pri la sama la espero. Ciu dio signifas che la spirito te esperando vivas precipe en la internazia medio. Mi credas che yes, cai plie che tia cortusigio estas concreta signo de la interna ideo. Kelkai asertas che esperando estas nur lingvo cai pesonas nenian ideon. Laumi oni povas tiel aserti, nome dependi almenau de la lingvo, Simple char la lingua esperanto estas bona kiel lingvo. To, vi estas konvinkita, malgraŭ tio ke esperanto tamen vivas per sia propra lingua fordo. Jes tial ne gravas ĉu iu individuo aprobas aŭ ne la internan ideon. La ĉefa afero estas uzi nian lingvon. Jes certe. Ĉi venas al mi en la kapon la jena parto de la Bulonia deklaracio en 1905. La esperantismo estas penado disvastigi en la tuta mondo la uzadon de la lingvo neutrale homa, kiu... Kai? Post la lasta kiu, sekvas gravai karakterizoi de tiu lingvo neutrale homa, tamen nun ni povas eolasi tion. Mi miras, ke die estas ne lingvo internazia, sed la lingvo neutrale homa. Jes, principe, cergin ne estas privata artikolo de Zamenhof, sed oficiala dokumento. Kai por usi esperanton u di las diversa i kongreso i chune. Juste tiel, en sia rondo oni emas tui krokodili, char tie kutime nestas formala programo mal kiel en kongreso. Certe, en in rondo interra membroi oni pli indime bovas papi li nazi lingve ol nia lingve. Tial, necessas exter rondai okazoi, exemple, kongresoi regiona, landa kai universala. Don, nic lo do partopreni in unu e la congressoi, au se eble, in civi. PRI CURSO Quion ni faru pri la auduna curso? Ciu ni te cing havu, au ne? Tiu dependas, ciu trovos cvitandon, au ne? Signori, nuri. CHU VI NE BONVOLUS ESTI GUIDANTO? DIO PROBONO ESTAS TRO granda HONORO POR MI, DAMEN MI CATEGORIAE RIFUSAS DION, CHAR ANCORAO MULTAIS TZIOI MANGAS AL MI, PROBABLE IES EN LA VENONDA IARO. Doni NI ATENDU DION CAI SERCHU IUN POR DIU CI AUTUNO. MI CURAJOS ESTI GUIDANTO POR LA UNUA FOIO. DIO ESTAS DANCINTA PROBONO, SENIORO INSU. MI ESTAS SENZPERTA, DO MI PETAS VIAN HELPON. Ciu estos opportune por vi, signoro insu, de la comenzo de septembro cis la comenzo de decembro. Por mi persone an ordo. Ni gradulunin, ca i faru necesa in preparo in giusta tempe. Coram dancon, signoro insu. Ne tancinde, mi estos GUIDANTO por mia propra lernado. Tiu sinteno estas giusta. La hodiaua conveno havas FERICIAM finon. Prizamenhofa festo. En decembro okazas Zamenhofa festo chie in la mondo. Cudime me kiam? Circa la decquina de decembro, char estas la naskiĝtago de Zamenhof. Tamen praktike dimanche en la komenco aŭ mezo de la monato. Kial ne la fino? Char tiam okazas Kristnasko, do evitinda, ĉu ne? Kio okazas ĉe la Zamenhofa festo? presentado de diversajoi, exemple, sketcho, corusso, declamo, amusa dialogo, cae crome funccias libro serbo, char la arrangio estas conata cie o tago de libro. De ciu iaro dauras tago de libro? Del iaro miunat cent dudek sep, cae lau Ivan Shiryaev, de tiam oni consideras morala devo de ciu vera esperantisto, occasete tiucitago accetti minimume unu esperantan libron. Devo ne donas plesuron. Devo, tamen ginne estas stricta. Ce dio mi estas iom tranquila. Bon volu unu foion sperti ancao zamen hofan feston. Cetere estas iom strange, che prescao neniam ocasas tiutage, ia ediffa prelegetto pri zamen hof Eventuale, Mi ce estos la zamenhovan feston ciare. Ci Vi estos bonvena, cae civi gioios. Mine ne devus forgesi cumpordi ium da mono. Yes, cae ancaus sumon portaso da cafo. Coram dungum pro via sociedo. Estis plesuro por mi. Un libro servo. Mi viras kun intereso tiom da esperantaj libroj. Tiu ĉi estas nur parto de la stoko en nia Seulo regiona Esperanto-ligo. Tamen eĉ tio ĉi jam sufiĉas por mirigi min komencanton. Efektive, ekzistas nekredeble multaj libroj en Esperanto. Esperantistaj pensiuloj ne bezonus enui, ĉu ne? Ne, tamen kondiĉe, ke oni havus scivolemon kaj bonajn okulojn mi ancora un ne povas e ci magi mi vivon de pensiulo e ci unulo raidas legi libroin ci vi pon volus recomendi al mi du libroin chi al du ci vi havas a parte gialon mi accetto su uno libron pro la morala devo ca il alian pro plesuro vi estas modela festano se ne modela tamen modera mi volus esti Se vi pezonas informojen pri libroi, bon volo consultis nioron nema die en angulo. Lis cias muldon pri la libroi. Mi dankas vin pro la consilo. Estis plesuro con adigi con vi. Ni havos gaston. Se mai infine ni havos gaston el Danlando, Li estas juna kaj vojaĝas per pasporta servo. Ĉu iuj el vi ne bonvolos kvidi lin en la urbo Sapate kaj Timanche? Ĉu vi, signorino Sora, mem ne povos? Li loĝas ĉe mi nokte, tamen mi estos tre okupita de aliaj aferoj. Sapate mi havos tempon kaj povos lin cigeroni en la urbo. Dankon, signorino Sora, kiuj Timanche? Mi povos ankao mi volonte. Dankon, signorino Nuri, kai signoro Insu. Kiam mi venu al via domo sabate? Signorino Nuri, chu vi bon volus veni al mia domo jela teka matene en sabato, tiam mi estos ancora u heime. Yes, akurate jela teka mi au venos al vi, kai komensos ling vidi. dimanche manche mi pedas same, signorino Nuri, kai signoro Insu. En ordo, ni faros same. Nun, mi estas tranquila, cae dancas vien por via laboremo. Estas nenio. Tio estas nia comuna afero, cene? Sabate en temploi. Cis revito, signorino Nuri, ec in la urban. Cis la vespero bonan tagon kai gisla. Ču vi estas por la unua foio en nia urbo? Yes, kai ankao en via lando. Mi ne montros al vi muldon hodiau. Tre bone, iu pli multe da aferoi, des mau pli da impresoi. Unue, ni veturu per buso numero 202, tu, kiu kondukos nien al fama templo. Kiom kostas unu veturo? Unu vetura bileto kostas mil uonoin, sed estos pli opportune acedi tagam bileton, kiu eplicas kiom aien ofte da veturoi. Mi do acetu gin, ciu de la chaufforo. Yes, sed mi mem havas monadam bileton. Ciu baldau ni au venos? Yes, tui, cai ni jam el iros. Ho estas multai turistoi citie. Charni estas el unu el er la plei popularai locoi en diuci urbo. Estas iom dat declivo supren. Baldau ni vidos stona stubaron, kai ni eniros en la templon. Kiom costas la enir biletto? Vi estu gasto, kai mi acetos biletoin. Vi estas tre affabla. Ni eniru bor iom da tempo. Mi rinde, ni havas pelan panoramon citie. Oni nomas tion ci lignan plankon sceneo. Kio ocasas tie mausupre? Tuini estos tie, kai vi vidos, Nun, ni estas antau la falanda aquo. Bone observu cion oni faras, cae imidu ilin. Mi faris. Cion tio signifas? Simbole per dio, oni simpurigas. Do, mi estas purigita. Yes, ni iru pluentra la giardeno. Ni revenis cis la stona stuparo. Tiel, la unua vizito estas finita, cae ni iros al castelo interessas min rigardi la urbon tra la fenestro de busso. Ciù la laustrata aspecto estas exotica? Yes, gi aspectas alie ol ceni. Nun, ni estas andau la castelo, angau die gi estas multai turistoi. Lassu au mi nun aceti la biletoin. Tankon, mine contrauas VIN. Tac manjo. Estas iom bosta la tectua, ču vi nesendas vien mal sata? Yes, iam suficie. Pone, tie estas manjejo. Felice mi shatas nudelon. En la vitrino, andau la en irejo estas nudeloi. Tio ci estas opportuna, kai mi mendos tiun en la mezo. En ordo kai la lanai paran dextre. En la castelo estis interesse, che ni povis sec fila corridoron an la domo. Cae la giardeno estis bella, cune? Yes, interne cae exterre la castelo estis vidinda. Venis la mentidae, bonan appetiton. Cion diris la geonerino ce la libero? Si simple diris, dancum provia attendo. Cuyes, do bonan appetiton. La via estas nutelo con ovo, cae la mia estas vulpa nutelo au nutelo con fritita tofuo. Oni dire, vulpoi amas frititan tofuon, do, tiu nomo. La gusto placas al mi, precipe la suppo. Ni shatas diversa in, in Nu, kien vi gvidos min post la satigio? De nove per busso, ni veduros al alia templo, kiu estas dute differenza del andau des pli bone, char tiel hodiau mi vidos du mausamain temploin. Visito al stona giardeno. Ni staras andau zen templo, necesas de medi suoin. Chu maudextren? Yes, kai andauen. Tiam ni estos andau la stona giardeno. Estas ke okai kiu isira sur la koridoro. Partonu min, mine estas bona cicerono, kai havas neniom bor klarigi. Bon volu nur metiti. Bon volu ne geni vin. Se necesse, mi povas legi gvid libron. To, ni silendu bor gelga tempo. Reven voie. Ni restis suficie longe ce la shtona jardeno. Cu ci placis al vi? Mi tres esti tie, cer pli cae pli mi tranquilegis, ciam mi rigardis la jardenon cun ceocai shtonoi. La hodiawa excurso estas prescau finita. Restas nur reveduri heimen, Berbuso. Pon volu indici al mi justan autobuson, tiam mi povos sola veturi. Tiam, vi prenu la puso numero 204, cae el iru ce la haldeo Hanam, cae vi trovijos en la quartalo de signorino Sora, cae reconos la locon cae la tomon. Tio mi faros. Pon volu conduci min gis la hauteo por numero 204. Tieci, cae mi vidas viam puso veni. Mi tancas vin, signorino Nuri por via fabla gvidado. Mi hontas pro mia nepona ciceronato, pardonon. Mi vere juis la turismon. Gis revido. Gis, ca i bonan morgau. Ti manche a magazeno. Hodiaŭ mi volas vidi ne temploin sed magazenoin kaj la urbocentron. Ni veturu per rapuso numero 203, quiu contucus nindien. Ce la voi clucidio in la centro, ambau flanque trovijas magazenoi, cae nic vidos vin en la occidentan. Ciu vi havas apartan kialon? Ne aparte, set gi estas pli magazeneza, cae juas pli bona reputacion. Ni nun el iru et la puso, cae iom retro iru gis la magazeno mi proponas unue un supra iri per lifto kai boste mal supra veni per escalatoro tra ricardante cion et ni sec vos vian desiron cune signorino nuri yes yes volonde kai anga mi jatas magazenon Jam en la vestiblo oni sentas che ci tiu estas bela magazeno. Ni estas jam en la plei supra etaggio, cae ni commensu excurson tra la magazeno. Surtiu ci etagio estas mangeioi, cai ni eventuale revenos por la tac mangio. To, mal suprem per escalatoro. Tui mi ricevis impreson, che cio estas arrangita elegante, ciu obiecto eo montrita estas raffinita. Andau jar decoi ne estis diai, sed plicae pli, pli precipe, in la lasta iaroi farigis diai. Ciu vi trovis ion interesam? mine sercis por ion acetti, cae tamen suvenire mi acetos ventumilon por ornami muron. Poste nire iru alla venteio de ventumiloi, gi estis sur la etagio trimi memoras. Ciar viam acetis la ventumilon, ni iru exteren en la urbocentron. Oni soifas, cae estas latsai. Juste andau ni estas mal multe costa cafeo die est ulla finstatio de la hodia va migrado, cune? Che barbiro? Ciu proxime estas barbiro, se jes, mi shatus esti tie. Jes, unu trovijas proxime, ni dui iru. Miai haroi estas iom longai, mi petas tondi mian hararon mau pli longa. Tion mi diris, kai li demandas, ču razi la visagion, kai lavi la hararon? Mi petas ambau. En ordo. Mi revenos heimen bor prevari vesper manjon. Dankon pro via helpo. Nenio tankinta. Gis poste. Exercoi de demandoi kai respondoi. Saluton, kiu vi estas? Mi estas Jan Gehlet. Ĉu vi estas parenco de Sinjoro Torben Gehlet? Ne mi hazarde havas la saman familian nomon. De kie vi venis? Mi venis de Danlando. Kie vi loĝas hejmlande? Mi loĝas en Kopenhago. Kun kiu vi vojaĝas? Cun sed mi voyagas sola per pasporta servo. Cium da jaroi vi havas? Mi estas tridec du jara. Cio estas via profesio? Mi laboras pri computilo. Ciel fardas via ike patroi? Dankon ili fardas tre bone. Ciam vi ec voyagis? Antau du semainoi. Ciu vi voyagos ancora o pli occidenten? Yes, almena o gis pusano. Mi tamen ne povos visiti ancau la insulon Jeju. Cia estis la hodiawa excurso? Gi estis bona. Cial gi estis bona? Cer estis exotica, cae tamen la excurso ne estis tro longa. Cium vi plei shadas? Crom voyagi exterlanden, mi tre shadas legi libroin. Cias libroin vi plei volonte legis? Mi plei volonte legis fabeloin de Andersen.